Nawb, ntawm no ces yog tab tom los ua cov hom lab no na, yuav los ua, cov los ua rau, pab koj rau lab na. Ntawm no ces yog tus ntxhais thiab tus vauv. Tus vauv no muab hu, npe tshiab hu li cas no ne, nej hais na? Ua Ntsuab Zoo yom. Ces tus vauv Lauj Pov, ces muab pauv npe tshiab hu Ntsuab Zoo no ces yog tus ntxhais thiab tus vauv nkawd rooj tshoob nawb, muab tso rau sawv daws saib nawb. Txuas ntxiv ntawm no yog tab tom tua npua tas tab tom kuam kuam npua nawb. Ntawm no ces ho tab tom los hau cov qe no, cov qe no coj los ua nyam, coj los ua nyam xas las nawb, nyam xas las coj los tau noj nawb. Rau dej hlab npua. Nawb, tab tom xuas pas tsaw los ua lab nawb. Tam sim no tab tom xuas pas tsaw los ua lab, mam muab tso pub rau lwm qhov thiab seb nawb. Qhov no lawv tab tom tev qe, tab tom tev qe coj los ua nyam xas las nawb cov no na. No ces cov ntawm no mas yog cov niam ntxawm lossis cov nyab Hmoob Thoj. Mas tus thib peb nrad ces tus niam tais Ntsuab, tus thib plaub tom no ces yog Maiv Ntawv, thib tsib tom no ces yog cov niam ntxawm Hmoob Thoj thiab na. Lawv tab tom tsoo qe, ua qe, ua nyam xas las nawb. Li ntawd. Tab tom rau tshais noj, peb noj me ntsis tshais rau ces, noj me ntsis tshais rau ces mam ua hauj lwm toj na, ua hauj lwm txuas ntxiv mus. Tab tom tsaws dej tsaws npias tsaws Pepsi los. Tab tom qhab npua lawv tsoo cov neej tsa tog tub tom u, cov niam cov txiv tog tub tom u los ces tog vauv tom u lawv tab tom yuav dej los, yuav npias yuav Pepsi los. Muab tso rau sawv daws saib nawb, ntawm no yog tus ntxhais tus vauv Maum Paj na, kuv tus ntxhais Maum Paj na. Maum Paj Thoj nyob rau zos Kauv Qham mus yuav txiv rau puag pem lub xeev Huam Phas, mus Vias Xais, Npab Nas Qhaus puag pem ub na. Li ntawd xwb na, li mam saib txuas ntxiv dua tom ntej na. Neb ntawm no yog tab tom yog lawv coj khoom phij cuam tuaj rau tus ntxhais tus vauv na. Cov khoom phij cuam rau tus ntxhais tus vauv. Cov khoom yog cov pem no na, cov khoom phij cuam nyob rau ntawm lub tsev no, tsoom neej tsoom tsav, tsoom tsoom tij sawv daws coj khoom phij cuam tuaj rau sawv daws ntau kawg nkaus li na, rau pob phij rau tus ntxhais tus vauv. Muab tso rau sawv daws saib li no ne. Zoo siab ntau na, ntawd nyab Cam Txhim tus niam laus na, nyob tom Xov Nas, nws kuj muaj kev zoo siab coj tau ib daim hlev tuaj pob phij rau tus ntxhais tus vauv. Muaj lus ua tsaug ntau rau Tus niam laus na, rau muab cov xim tus niam laus. No nrad yog cov niam cov txiv lossis cov neej cov tsav sawv daws tuaj coob kawg. Es muab tsom tsom rau sawv daws saib li no na. Muaj li cas peb tseem yuav tsom ntxiv dua na. Ib ntsis peb tseem yuav thaij dua. Sib caw saib seb zoo li cas mus lawm yav tom ntej na. Muaj lus ua tsaug ntau rau tsoom niam tsoom txiv tsoom nrog saib sawv daws. Peb mam saib txuas ntxiv dua qhov tshiab tauj pais na. Tab tom tav hlo cov nyam xab lav, ces yuav kuj tab tom noj tam sim no li ntawd na, nyam xab lav tab tom tav hlo lawm. Thiab tsoom niam tsoom txiv suav dlawg, tav hlo ces xaj puab noj tam sim no lawm na. Ntawm no ces yog tus ntxhais tus vauv, tus ntxhais Maum Paaj hab tus vauv, tus vauv Lauj Pov, tus ntxhais Maum Paaj tus rooj tshoob na ntawm no na. Muab tsom tsom rau suav dlawg saib li no. Noj na, suav dlawg noj nim noj tag noj tsau na, noj txhij noj txhua noj txhij haus txhua lawm ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg suav dlawg na. Noj na, tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg na, suav dlawg yeej meem noj na. Noj tag tsau. Tam sim no noj kawg lawm na. Noj na, mej noj rau hliv tej Pepsi tej npias ko rau mej haus na. Neb noj kawg tam sim no cov txiv neej los yeej noj hlo hab. Noj na, suav dlawg yeej meem noj tsau na. Noj hab qheb tej npias tej Pepsi ko haus na. Tsoom niam tsoom txiv, tsoom neej tsoom tsaav suav dlawg na. Tuab plag txiv lug nrug mej haus. Kheev heev pab. Qhov muag qhov piam lawm. Nqaij nyuj. Kis khau me. Kis lawm. Kis khau ib ko me. Ntawm no yog tsoom neej tsoom tsaav, tsoom neej tsoom tsaav sawv daws na, tab tom noj mov lawm. Noj kom txhij kom txhua. Noj na, sawv daws noj yeej meem noj tsau na. Tsis muaj dab tsi noj. Zaub mov dog dig xwb los yeej meem noj tsau na, tsoom niam tsoom txiv, tsoom neej tsoom tsaav sawv daws na. Noj ntej rau. Ho mus saib rau cov hauv tsev, cov tseem ceeb ces yog cov hauv tsev no na. Qhov no ces yog cov niam cov txiv hauv tsev tab tom noj mov lawm. Tab tom noj mov li pom no na, ces tsis muaj dab tsi ntau, tsuas noj laj thiab noj nyam xab laj, lossis noj keem, dog dig tej ntawd thiab xwb na ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg na. Tsuas muaj li no xwb, muab tsom tsom rau ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg sawv daws tau saib tau pom li no xwb os. Ua tsaug ntau nawb rau sawv daws lub sij hawm uas saib saib los tas no thiab. Yog muaj li cas li mam thaij ntxiv dua peb saib dua nawb.